Hello, Babs, no lamsago, hai noi, ani sumen Tiprasarok blogo, bahai tongbai wan sugo norok jotto na kahno tongbai na hai noi. Babs song, kaisa tok ni thangoi tongnani odhikar tongo. Kaisa tok bo narikel buphango thangoi bothop thumnani odhikar tongo. Kaisa pun bo nokphangbai naikol jagoi jotno khlaijaknani odhikar tongo. Kaisa musuk bono dukhui bai khawai kheto thangwa ada sarinani malik bai sarijaknani odhikar tongo. Phiaba Tiprasarok kathang tongnani odhikar kwrui. Tiprasarok nijini manthai manani odhikar kwrui. Tiprasarok nijini sakni musungtui tongnani odhikar kwrui. Tiprasarok hingke mushroom hai. Lama hintu tuino juta tolao kapik jagoi thuinai o mushroom hai Tiprasarok. Dini ang okok sanani musung makha bayap song omono. Sung kubangma Tripurani bisingo chini Tiprasarok butharjakmani sung nugu. Pia justice sung madaman. Chini bagoi kha nangoi kok sanai toda tong. Biswajit Deborma Fire Service. Bo baheklai butharjakha sung nukha. Bini body kepek thangba ke kepegoi. Thwi thangmani porebo bunai boi tungo goda kotor bai chung nukha. Pia oboni justice tabuk phano chung mania. Kubangma burui busa rep khaijago butharjago khachi klangjago sagori korei khitar klangjago kubangma chung nugo. Pia oboni justice chung maya. Tini gonda tuisawo chung nukha khoroksa kaham student kubangma sopno bini 18 tarigo thangnani porinani tini sei byakti no boi buthare karan soddi paikha o justice mata mano tini Biswajit Deborma buthar jakmani hai obo justice mayada kmai thangno tini ang tok rok bai tulona khaimani Tiprasarok no hingke obono babson chung chini kono odhikar kwrui ha chini raja chawai thangnai 184 chini mung chini bai rijak chini o Tipra Phiaba chung chini bhumika aro tamo buthar jaknani satok jaknani bujaknani thungjaknani abono karete tamo tong chini abono karo chini te kebo kuno kwrui mungsa kwrui kaisa pun ba kaisa tok gari be ferjago accident ngoi thuika hingkai upun tok aboni value tungo abo malik phayoi walayoi sulayoi bezal khayoi phano oboni dam nargo mane oboni value tongle phia chini borok no buthar mani hingke oboni kuno value koroi er mane no chung o dofa je chini Tiprasarok dofa hingke o anjui dofa rone thani chung bosi borok ya chuno posu bai phano se tulona khaisuk maya ta khaimaya chung asuk phano je chung chugya tini khogoi butharna nanglia chini borok no open butharo open Biswajit Deborma no to open no butharo bole tini je gonda tuisa o je takhuk no buthar mane obo open no butharo bole tini bo sabo tam khlai mankha ba borni wansuk mani bo mendra sam tamo khai mankha ba khaibo maya bole chung justice bo maya bole power borni power chung to chugya se chung Moila se gande nalika kira chung kuno jaga chukliya chung chini hini chung jotono tongo haphano chung chukliya nini college hindi college joba charerok nukna je college o porinai MBB college thangnai rogo nukha news busuk kosto manoi tong borok admission ni bagoi thungjak tongnai scholarship ni bagoi thungjak tongnai keba bujaknai kubangma chung nugo bazaro bo chung nugo
Mani muikutung falnai rok. Asuk nani jaga se malia borok je jaga asuk tok mani jaga hingke obo ses paika malia aro ta wansa sa asuk ja. Abo hai rok chung kubang manugu. Sini sukno. Obo da chini mantai hinjak mani kalaika. O hasaka wo o Tripura wo. Obo da chini mantai. Chung o yak ni chung yoda yok no jibonote. Na chung kusung kusung chung umai kano ma thangnai aba haide. Chung yogai manano hinrok asa khada khai bayap song. O satok pitok ni. Tini je jaga tiprasa umani jating kengkei. Mane tiprasa wansa no buthar mani jating kengkei jemon bisaje deborma no buthar mani jaga jodi tiprasa bunarok hingke tiprasa thuina hingke wansa hingke chung tamu kamu. Lufre katang tanjak bai kamu chung. Lufre woi katang. Bihik busa joto tukra ka tanjak bai kamu. Pulis phai kok kamu, tiasar phai kok kamu. Joto phai akromon khai kamu. Tiprasarok no. Tini thuinai tiprasa tok masa ne phano belu kuroi. Pun masa su phano belu kuroi. Sabu kok sanai ba? Sana nangya. Karan chung borok ya chung Moila. Busak hoi kak thanai Moila. Chini odhikar kuroi justice manani. Odhikar kuroi. Tini gonda tuisawo je thuinai. Odhikar kuroi. Karon ke Moila chung. Chung Tiprasa. Chung Bwsakni Moila. Chin baga kebo kok sana nang ya obonoble. Tini paithago angte bisi kok sana thangli bayap song. Tamunke ekta kok na sawano last. Chini yango kaisa nomination dinani thangka CPIM rok. Driver rok no tlang thangka. Sata auto tlangka sata auto ni bisingo Tiprasa tinjona tong. Teba ke wansa. Tam khlaga sidasi o BJP khaina rok. Tiprasa botongo aro. Tiprasani auto no bokhogoi ri roka. Duijona tiprasani auto bokhog jaka. O wansa ka boron kana tu lai tong phano wansa ni ke bokhogya. Nge wansung na de aro Tiprasa wansa only Tripura wo. Tiprasa wansa te kuno ya. Tini jodi bini gari wo to CPM ra asujak tongle wansa ni gari bo. Tini bin gari khatang bokhogyang na nangka. Karon bo chalongnai bo wansa. Hai noble. Tini bokhai Tiprasa. Hai nongkha nable. Tiprasa ngono bokhok jakha nable. Nga aro chini Tiprasa rona obon sanamu songo buji thai ko bangma tongo. Bujiya chungkai. Chung bujiya buni kok khanawo buni kok tu chung choliu. Obo samane no baksa no comment hamiam ya khayu. Onak chao ulta pulta nungja sapano sai tongde an kun thap thangya fa phaya. Aji. Buji khara.